Bisi 13 umorni umor sokjagya bwsajwkno rompre sopre khlaio hwnwi kok silchamung silchajagwi kharjak tabuk bupha. Sabroom thanani bisingo khopjaknai Salthang Lodua Chondiparao o patimung patimani koktwma. Prak salo hor kuthuk damsa soti thamchi tammani jorao bisi 45 umorni Olindro Tripurani mungwi bo bini bisi 13 umorni umor sokjagya bwsajwkno rompre sopre khlaio hwnwi kok silchamung silchajagwi Sabroom thanao bini mungwi kasaka mamla. Police rokni phaisingtwi sawi mankha hor kuthugo umor sokjagya bwsajwkno mwkhango ri khawi rubber bwlwngo talangkha tei aro rompre sopre khlaika bupha hwnwi kok silchamung. O patimung kitingwi sao Thangkor Sodor Biloniani forensic team rok patima thaio sokpaikha tei tini December dani 10 salmari srang salo phungni damchi tamwi tongma jorao Chondipara rubber bwlwngo romphrejaknaini nok borok Rajkumar Tripura koktwma thumnani bwskango phai sakha. Olindro Tripura o patimung patimani yagulo kharjak hwnwi. Yang Sabroom thanani police rok Olindro Tripura no rutuk karina bagwi kholabo ongkhorjak. প্রায় 2টা অবধি মনে করো অনুমানিক। তে তাইনি আমার বাড়িত গেছেগা, তে মানে এরম এরম কথা কওনে, তে কথা কওনে, মানে জেপি গলিতে কথা কওনে পরে, তারপরে আমি সবরে আমি কল করে জানাইছি। জানানোর পরে তারপরে যে এই থানার নাম্বার নাই, আমি থানার নাম্বার ওইখানে তো সংগ্রহ করে লইয়া তারপরে থানা সহ আমরা এক লগে আইছি। এই দিয়েই আমি জানছি। কি শুনছি?